Apay a narabiianka a simmangpet, Gracia? Ken naggapuam aya, baket? Masansaanen a marabiianka nga agawid. Pappapanam aya, baket? Dita laeng. Pilitendak met ngamin nga ayaban. Isu a mapilitanak met a mapan. Mapan idiay? Idiay a. Idiay pagarianda. Idiay lubongda. Gracia, okay ka kadi laeng? Ay, nabannogak a nagnagna. Nagadayo diay pagarianda. Isu nga innak maturogen. Ha? Ha? Nay, apayen? Maulawak. Nabannogak sa. Makaulaw ngamin idiay pagarianda. Madi a talaga. Ha? Ay, apay ngata a kasdiay ti ibagbagana? Ania a pagarian ti ibagbagana? Nakalutoka kadin, Gracia, baket? Oy, Gracia, aniat pampanunotem? Nagadayo ti nakaiturongan ti imatangmo. Ha? Nay, aniat itan ta namitimmo? Hoy, Gracia! Adda ibagbagam? Ha? Ay. Hoy, baket! Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Papananta ngay. Magnata manen. Hoy, Gracia! Papanamon ngay! Ay, Diyos ko. Ania kadin ti mapaspasamak iti asawak? Apay a kasla adda kasasaona? Ay, surotek ni Gracia. Gracia, urayennak! Gracia! Tumaraytan! Darasem! Ay, timmarayen nga immadayo. Ay, kamatek latta ti asawak. Daydiay, urayennak! Gracia! Ay, awanen. Diak nasiputanen ti tinurong ni Gracia. Nay, apayen, Henry, kaanakan? Kasla adda sapsapulem? Kua. Ni ngarud Gracia nga asawak, Uncle Ames. Timmaray ngamin. Ket diak met nasiputan ti nagturongannan. Nay, apay a timmaray? Nagapakayo aya? Ay, saan, Uncle. Kua. Agsasao nga agmaymaysa. Idi kuan, kellaat metten a timmaray. Ania? Nay, apayen ngay? Mapukpukawna kadi ti limbong ti panunotna? Ay, diak ammo a, Uncle. Madanaganak ngarud. Kellaat met ti kasdiay a diarnan. Ay, ala, ta tulongandaka a mangsapul iti asawam. Ayabak dagiti kasinsinmo, Henry. Ay, agyamanak, Uncle Ames. Nanang, ni Gracia, mapukpukaw. Ania a mapukpukaw? Ket no adda ditoy balay, nakaturog idiay siled. Ania? Ay, adda met la gayam ditoy. Pinagdanagnak pay. Sa pay pati da Uncle Ames, makipagsapsapuldan. Ania? Ket, kumusta ni Gracia, Nanang? Mala, sumrekka ta agsaritata man iti nalapat. Ha? Adu ti kayatko a damagen kenka. Siguradoka a saanmo nga inap-apa ti anakko? Saan a pulos, Nanang. Ania a gapu nga apaek ngay? Ket ay-ayatek unay ti anakyo, Nanang. Mais-estresa met ngamin ti anakko iti sidongmo, isu a nagbalin a kasdiay. Ha? Agmunengmuneng, ken pasaray agsasao nga agmaymaysa. Dayta met ngarud ti nadlawko kenkuana, Nanang. Kasla adda kasasaona. Kasla awan iti bukodna a panunot. Makapadanag ti asawak, Nanang. Ti nasayaat, ipanko inton bigat iti am-ammok nga albularyo. Kuyogenkayon a, Nanang. Saanen a masapul. Agtrabahoka ketdi a naimbag. Dimo pakadanagan ti anakko, ta diak baybay-an. Kayatko koma met a kuyogen, Nanang. Saan ngaruden. Apay dika makaaw-awat, Henry? Siakon ti mangipaagas iti anakko. Tapno saanka nga aglangan iti trabahom. Sayang ti birokmo no aglanganka. Maymayat koma met laeng a no doktor ti napanan da katugangam, kaanakan. Narigat no ipilitko ti kayatko, Angkel. Ta sigurado nga apaennak manen ni Nanang. Ket, kumusta ngay? Napanda ngarud iti albularyo? Wen, Angkel. Ngem saanda pay met a simmangpet. Apay ngata a kellaat a kasdiay ti diar ti asawam? Ay, diak ammo, Angkel. Awan met ti ammok a pakaistresanna koma kaniak. Wenno ania pay dita? Wenno, pulida ngata. Kasla adda met ngamin bagbagtit di katugangam no dadduma. Pulidansa met ti dadael ti uloda. Ay, sapay koma met a ta saan, Angkel. Diak kayat a mabagtit ti asawak. Ania't mabalinmo ngay no talaga a pulida? Isu a rumbeng koma a doktor ti papananyo tapno mapa-check up iti husto ni Gracia, kaanakan. Urayek pay no ania ti resulta ti napanan da Nanang, Angkel. Ha? Agyamanak ta addakayon, Gracia, baket. Ha? Gracia, baket. Baybay-am ta mapan aginanan. Ay, sumrekkayo a, Nanang. Kagapgapumi iti albularyo, Henry. Ket, kumusta, Nanang? Ania't kunada ngay? Adda kano kapre a mangkurkursonada ken ni Gracia nga asawam. Ania? No malagipmo ti kanayon nga iruruar idi ni Gracia ditoy balayyo, kanayon a marabian, saan? Wen, Nanang. Adda kano kapre a mangaw-awis kenkuana a rummuar. Ket mapmapanda idiay kabakiran. No saan kano a sumurot, patayenna ni Gracia. Isu a mabuteng ti anakko. Ania? Adda gayam third eye ni Gracia, Barok. Ha? Sabagay, idi pay la ubing a madmadlawko dayta kenkuana. No kua, agsasao nga agmaymaysa. Ta gayam, adda makitkitana a saanko met a makita. Ha? Ket ania't agasna ngay, Nanang? Amangan no agtinnag a ballan ni Gracia no saan a maagasan. Awan met ti sakitna a rumbeng nga agasan. Ken saan nga agballan ni Gracia. Ta paset ti kinaadda ti third eye-na daydiay. Nanang. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Limpio kano ni Gracia, saan a bagtit. Ha? Ket adda bad news. Ha? Ania dayta ngay, Nanang? Nagballigi kano ti kapre a nangrames kenkuana. Ania? Annayko, nagsakit ti rusokko. Ay, apay ngay a kasta? Bakuarka met a bakuaren, Gracia. Maulawak. Mapanta ngaminen idiay ospital. Amangan met no adda nakanmo a naikontra iti tianmo. Sikan a ti mapan no kayatmo. Diak ngarud kayat. Nangyegak iti sinabawan a karnet native a manok, Henry. Ipasidam ken ni Gracia. Adu ti layana daytoy. Bumanakuar met ngarud, Nanang. Gracia, nagbinulanka kadin? Saan pay, Nanang. Ay sus, amangan no masikogkan. Ha? Kasano nga agsikog? Ket saanak met a makaputot, Nanang. Baogak. Amangan no nagbungan ti panangrames ti kapre kenkuana. Ania? Diak kayat ti agsikog no kaprento met la ti amana. Diak kayat! Ket, ania't mabalinmo ngay no talaga a nagbunga? Aklonentayo a, anakko. Kasano a napasamak dayta? Kapre? Makasikog, Nanang? Ket wen met. Isu ngarud ti kuna ti napananmi nga albularyo. Ay, asino nga albularyo ti napananyo, Nanang? Mapantayo koma. Adu ti kayatko a damagen kenkuana. Kua, natayen a. Intabonda payen. Ania? Ala, no bilang ta pudno a masikog ni Gracia, aklonentayo a. Ay, ania ngay ket saanna met a nagayatan. Rinames met ngarud ti kapre. Ket pudno a masikog ni Gracia, Henry? Wen, Uncle Amis. Ket kasano ngarud nga agsikog ket baogka met? Kapre kano ti ama ti sikogna. Ta rinames kano ti kapre ni Gracia, Uncle. Ania? Ay sus, imposible daytan, Henry. Diak patien dayta. Adda ket kastan, kapre, makasikog. Aho! Ay, agduaduaak met iti imbaga ti katugangak, Uncle Amis. Nangruna idi dinamagko ti albulario a napananda, ta kunak a kasaritak, penkek no pudno ti bagbaga ni Nanang. Ngem natay met kanon ti albulario. Ania, natay a dagusen? Kasta ti imbaga ni Nanang, Uncle. Ay sus, agpaliiwka ketdi a naimbagka, anakan. Amangan met no tao a kapre ti nakasikog idiay asawam. Dika basta mamati lattan ti ibagbagada. Ta amangan no yal-alisda la ti alipuspusmo, kaanakan. Dakkelen ti tianmo, Gracia. Wen, Henry. Ket aniat sangitam ngay? Awan. Gracia, ania kadi ti pudno a napasamak? Adda kadi sabali a nakagaraw kenka? Malaksid kaniak nga asawam? Adda ngarud, diay kapre. Rinamesnak idiay kabakiran. Ania? No dika mamati, saan laeng. Basta siak, nadalus ti konsensiak. Ammok a pagatatapannak iti dakes, ngem diak maaramid ti manggulib kenka. Gracia. Basta ti malagipko a napasamak, inaawisnak daydiay a kapre. Pinilitnak agingga a naalana ti riknak. Ket idi addakamin idiay kabakiran, inaramidnan ti kaykayatna. Agpakpakaasiak, Gracia. Agpudnoka koma kaniak. Mapakawanka. Basta ibagam ti agpayso. Saan a kasta nga ul-ulbodannak. Saanakon nga ubing a bassit, Gracia. Ania ti pudnok ngay? Diay ngarud kapre ti nakagaraw kaniak. Apay aya a kastaka? Awan met a talaga ti madi nga inaramidko. Ammok a ti agtartaray dita panunotmo. Ibagbagam siguro a nakilalakiak. Gracia. Awan ngarud ti inaramidko a madi. Diak kabaelan ti aglalaki. Nadalusak a babai. Saanak a lalakiraw. Ket anianto ngarud ti langa ti ipasngaymo, Gracia? Kua, siempre, tao latta a tataoak met. Siakto ti umalaanna. Karuprupakto. Isu nga agpakpakaasiak. Ibilangmonto koma a pudpudno nga anak ti ipasngayko, Henry. Ay na, lalaki ti impasngaymo, Gracia. Naimbag la ketdin ta saan nga immala iti kapre nga amana. Addan anakyo ken ni Gracia, Henry. Pangaasim ta ibilangmo a pudpudno nga anak ti impasngayna. Nanang. Dika agliday. Ta nalabit. Sagut ti langit daytoy nga ubing kadakayo. Ta baogka met ngarud. Laglagipem, awan ti nangplano iti daytoy. Kellaat lattan a dimteng daytoy nga ubing iti biagyo nga agasawa. Isu a rumbeng la nga agragsaktayo amin. Naimbag nga orasmo, kabsat. Kapre, nagdakkel a tao. Mabalin a makasarita ni Gracia? Apay ti asawak? Aniat gagaram kenkuana? Ken sinoka kadi? Kua, maysa a gayyem, kabsat. Adda la koma napateg nga ibagak ken ni Gracia. Sige, mabiit laeng ta ayabak ti asawak. Apay nga addaka ditoy, Joker? Ken kasano a nasarakam ti balaymi? Inkarigatak a sinapul. Ta ammok a nakapasngayka. Nagkarika a no maipasngaymon ti anakta, itedmo kaniak. Ket siak ti mangpadakkel. Ammom met nga awan anakmi iti asawak. Pumanawkan, Joker. Amangan no surotennaka ti asawam. Alaek ngarud ti anakta. Saan a mabalin. Basta alaek ti anakta. Yegmo ni baby. Dimo agawen ti anakko. Pangngaasim. Apay, ania't mapaspasamak kadakayo? Kabsat, pasensiakan. Ngem masapul nga alaek ti anakko. Ta kasta ti tulaganmi iti asawam. Gracia, ania ti kayat a sawen daytoy? Henry, pakawanennak koma. Ngem nagbasolak kenka. Pakawanennak. Kunakto pay ket. Di rimmuar met la ti kinapudno, Gracia. Ulbod a babai. Ket sika met a lalaki. Nagpuskol ti rupam nga agpakita ditoy. Annay ko. Awanankayo iti bain. Pumanawkayo ti sangoanak. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kadakayo. Manang Bianang! Tata Patti, adda wayayo ita? Nay, apay kadi, Elaine? Agpalabaak koma. Naurnong man dagiti murengmin. Ay, ket wen a, ita kadin? Wen koma no mabalin. Awan ngaminen tay paralabak, ta nagawid metten, Tata. Sige. Agrubbuatak biit. Ta umaykayon ilabaan idiay balayyo, balasangko. Napintas dagitoy a medias, a. Medias siguro ni lakay ni Helen daytoy. Innem a pares dagitoy. Ay, alaek ti maysa. Saanda met siguro a madlaw, ta nagadu toy mediasda. Ina, kursonadak daytoy, a. Isu nga alaekon. Ilasinko toy maysa. Ina, mayat daytoy ta napuskol. Imposible a madlawda. Ket nagadu a medias daytoy. Ay, pati dagitoy brief, ina, nagpipintas. Boxer. Alaek ti maysa. Saanda madlaw, ta adu. Tata Patti, adda la koma damagek. Ay na, Elaine, no maipapan iti medias ken brief ni lakaymo, ay awan innalak. Ha? Saan a gapu ta siak ti pinaglabam a ket siak metten ti nangala iti mapukpukaw a medias ken brief ni lakaymo. Ha? Ne, saan a dayta ti damagek, Tata? Ha? Ania ngarud ngay? Damagek la koma no adda wayayo inton bigat, ta umaykayo agluto idiay balay. Agkasangay ngamin tay anakmi. Ha? Ay, kasta aya? Ay, sige ngarud, sige. Sige, a. Ngem, mano't tangdanmo ngay nga agluto, Tata? Ay, kua. Parehas met la iti tangdanko a naglaba, balasangko. Ket no adda pay nayonna, ket maymayat manen a. Sige, Tata. Tallokayonto nga agluto. Sige. Uncle Patti, nakitayo ti imparabawko a sangagasut idiay TV? Nay. Ay, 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 ay. Vicky, a. Saanko nga ugali ti agal-ala iti saanko a kukua. Ay, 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 ay. Saan a gapu ta makipagnadaedak ditoy balayyo a ket basta pabasolendak lattan. Ay, ay, madi met ti kasta. Saankayo a pabpabasolen, Uncle. Damdamagek laeng. Ay, kasta met la ti turongna. Agpalpalikawka laeng. Ngem kasta met la ti kayatmo a sawen. Hay, ala, baybay-anyon. Kasla awan imbagakon. Ay, madi ngamin ti kasta. Basta agpabasolkayo lattan nga. Ala, baybay-anyon. Ay. Nakituli daytoy sangagasut. Ay, awan met mangayab kadatayon nga aglaba wenno agluto. Ay, awan kuartaon. Nadidigrada siguron kadakayo, Uncle. Ngamin, ti la mayaw-awidyo no kasdiay. Ay, awan ebidensiayo tapno ibagayo ti kasta. Ha? Apay a kasta ti bagbagayo aya? Nagalas ti aramidyo. Nagdakes ti panagkitkitayo dataon aya. Adu ti mangibagbaga, Uncle. No kasta kayo, nasaysayaat la pumanawakon ditoy balayyo. Ha? Ne, awan met mangpappapanaw kadakayo, Uncle. Ay, basta pumanawak. Ta pagbalinendak met nga agtatakaw. Pumanawakon. Papananyo koma ngay? Adu ti mabalinko a pagkamangan dita. Sumapulak iti sabali a pagnaedak. Diak pagan-ano ti makipagnaed iti managatap a kas kenka. Tandaanam daytoy, a. Diakto agsubli ditoy balaymo. Pulos! Nakadanonakon ditoy kabangibang nga ili. Adda nakapaskil iti gate dayta dakkel a balay. Wanted katulong, kunana. Ay, agturbilak. Apa. Dayta. Dayta. What do you need? Nay, English met ti saona. Dunia siguro a baket daytoy, ta English met. What do you need? I said. Kua, ina. Umayak koma ag-apply a babaonen. You speak English. I don't understand you. Speak English. Ha? Ay, Diyos ko. Pag-English-ennak met to. Loko a baket. Speak English. Ay, kua. Uday. I enter katulong here. I wash plato, linis the house. Are you a gay? Ha? What is gay? Are you a bakla? I know. I'm a boy, madam. But why you like katulong? Ay, dayta ngarud laeng ti ammok a trabaho, madam. Speak English. Ha? I said, katulong is my talent. Okay. You stay here. I will call my son. Andrew! Andrew! Adda agap-apply a babaonen! Na, ay, nagloko dayta baket, ay. Binarigatnak pay a pinag-English. Napeklan met gayam nga Ilocano. Ha! No kasta, kaanakanyo ni Vicky? Wen, sir. Ket no kaadalak idi high school ni Vicky? Ay, kasta aya. Ta masaokto man kenkuana, sir. Andrew, kunayo lattan, tata. Andrew ti naganko. No kabaelanyo ti agbalin a katulong, sige, alaendakayon, tata. Ay, kabaelak a barok. Sige, ket agyamanak unay, a. Fish ti lutom a sidaen, a? Fish manen, ina? Mano nga aldawen a fish ti sidsidaentayo? Inaka met nga ina kaniak, ket agkatawenanda laeng met. Fish ngarud ti kayatmi iti anakko. Dayta ti nakairuamanmi a sidaen. Ay, sige ngarud. Rummuar dagiti amok. Isu a gundawayak ti agparti iti manokda. Adda nakapupok a manokda dita likud ti balayda kay. Mangpartiak iti maysa, ta makasidsidaak iti manok. Ay, na. Nagimasen ti mangan. Ay, na. Bukodak nga ibusen ti linutok a karne ti manok. Ay, na. Ay, na. Ay, na. Nagimasen ti agigep iti napudot a sabaw. Ibusek amin daytoy. No adda mabati, ay meriendaakto. Saan a bale, ta malemto no sumangpet da Sir Andrew. Andrew, apay a mapukpukaw ti maysa a manokta? Ha? Kasta aya, Nanang? Ni, apay ngay? Ay wen, adda nakitak a banias iti aldaw, Sir Andrew. Banias? Wen, nagdakkel a banias. Ken nakitak pay ti panangtiliwna iti maysa a manokyo. Ania? Ay, kasano nga adda banias ditoy ket awan met um-umay a banias? Adda ngarud nakitak, Ina. Nagdakkel a banias. Uppat ti sakana a banias. Ket uppat met a talaga ti saka ti banias. Isu ngarud nga ibagbagak, naglawag a nakitak, Ina. Banias! Nagdakkel a banias! Ni, ita la a napasamak ti kasta. Amangan no nabayagen nga um-umay daydiay a banias, sir. Ita la nga adda nakadlaw. Siak la siguro ti nakadlaw, Sir Andrew. Sige, ta mangaramidakto man iti silo. Rummuarkamin, Tata Patti. Ta innak manen ipa-check up ni nanangko. Wen, sir. Makaammokan ditoy balay. Wen, sir. Wen gayam. Ania nga oras a sumangpetkayo ngay, sir? Malemto siguron, Tata. Ta innak manen ipasiar ni Nanang. Ta awan trabahok ita. Sige ngarud, sir. Mayat, sir. Ha? Mayat, mayat ta maipasiaryo ni Ina, sir. Gundawayko manen daytoy. Agpartiak manen iti manok. Awan dagiti amok. Agbusogak manen iti karnet manok. Saanakon nga agluto iti innapoy, ta pulutanakon ti manok. Solo a manok ti kanek ita. Ay na. Madlawko pay ketdi a kasla limmukmegakon iti kasisida iti karnet manok. Kastoy a ti biag. Ay na. Naglaka gayam a mamati dagiti amok. Ibagak la nga intaray ti banias ti manok. Namatida dagusen. Ngem diayto asaw ti ipambarko a nangala iti manok. Ta nagipakat metten iti silo ti amok. Mabsogak manen ita. Agpennekak a mangan iti karnet manok. Ay na. Sako i-shot bassit. Ay na. Ay na. Innalak ti arak iti ref. Arak ni Sir Andrew daytoy. Ngem dina madlaw a kinissayak. No malpasak a mangan, iturogkonto pay. Saakto manen agmerienda inton makariingak. Agmeriendaak manen iti solo a manok. Ay, no nagmayat ti biagko ditoy, ay. Ibagak la nga adda banias, mamatida a dagusen. Innawakto a naimbag dagiti plato ken kaldero tapno saanda a maangot ti manok. Ken inkalik metten tay dutdot ti manok. Madlawda pay ngarud a siak ti nangpartay. Ay, pulos a! Nay, addakayo met gayamen, Sir Andrew, Ina. Ay na, nabannogak a nagpasiar. Ala, aginanakayon, Nanang. Ay na. Nay, sir, didak pabpabasolen a, ta awan innal-alak a manok. Ha? Ha? Adda ngamin mapukpukaw a manokyo, sir. Ngem nay, didak pabasolen a. Saan a gapu ta siak laeng ti adda ditoy balayyo ket siak metten ti pabasolenyo. No kasta, adda manen mapukpukaw a manok? Ay, adda, Ina. Ken ipagudyonton ti asoyo, ta isu ti maysa a mangmangan iti manok. Saan met nga agmamanok diay asomi? Nasingpet daydiay. Nakitak, ina. Sayang la ngamin ta diak napikturan. Idi anawaek, ket diarna ti mangkagat kaniak. Isu a binaybay-ak lattan a. Ania? Impaguddan ti asoda. Namatida manen kaniak. Ay, saan a balay. Ta adda pay met tay pusa nga ipambarko inton sumaruno. Naglawa ti bakrang a pangalaan iti rason. Kaasi met dagitoy amok. Naglaka gayam a maiyalis ti alipusposda. Agumaak manen nga agpulutan iti sibubukel a manok ita. Awan manen dagiti amok. Mayat manen ti Babalinmon ti pumanaw. Lakay patse. Ina, kunak man no malem pay ti sangpetyo, ina. Ken apay a diak nangngeg ti lugan ni Sir Andrew, ina? Inggagarami nga imbati iti saan unay nga adayo. Tapno mapaneknekanmi ti nabayagen nga atapmi. Ket husto la unay, sika ti mangib-ibus iti manokmi. Kua, mangantayo pay a, ina. Ala! Mabalinmon ti pumanaw. Inka kukusen amin a kawesmon. Pakawanennak koma, ina. Pangaasiyo. Dinak idardaruma. Ha? Ipagpagapok iti anakko. Ta kaadalanna dayta anakam a ni Bikay. Ta no saan, talaga nga idarumdaka. Ngem ketdi, pumanawkan! Ina, alaek ngarud ti sueldok, a. Tapno Kurang pay ti sueldom a pagbayadmo kadagiti tinaktakawmo a manokmi. Isu nga alan! Pumanawkan! Lakay patse a pumaparte! Manang Bianang! Masayang manen ti orasko no ni Islaw ti bisitak, nanang. Ay na, inka ket sangoen. Agur-uray idiay salas. Ay, agtuglepak manen a makisarita ken ni Islaw, nanang. Ket anusamon a? Nasingpetto pay ni Islaw nga uray no kasdiay ti kinataona. Mala, inka sangoen ta amangan no matektekan nga agur-uray. Wen man laengen. Ne, nakaumayka met, Islaw. Wen, Emma, ta kas iti sigud, umayko manen idarirag ti panagayatko kenka. Ay, nagbuntog nga agsao. Sapay la koma ta saanka a maum-uma kaniak. No kanayonak nga umay ditoy balayyo, Emma. Agayatak ngamin a talaga kenka. Ay na. Makapatuok a kasarsarita daytoy a tao. Nagbuntog nga agsao. Pati agkatawa, nagbuntog. Ay na. Ay na. Tik-ulaksan tapno pumardas nga agsao. Ay, wen. Adda gayam ginatangko a rambutan ken lansones. Adtoy, oh. Ay, agyamanak, Islaw. Adda kadi met la namnamak kenka, Emma? Adda koma a no saanka a buntog. Adda kadi ibagbagam, Emma? Ha? Ay, awan. Awan, Islaw. No aklonennak, ikallaysaka a dagus, Ima. Adda lima a tarakenko a baboy. Dadakkeldan, Ima. Sika ngamin ti arapaapko nga asawaen, Ima. Ay-ayatenka, Ima. Makapatuok a talaga. Ha? Ania ti makapatuok, Ima? Nangngegna pay laeng met. Agkua, makapaburing ta awan mar-aramid ita nga aldaw, Islaw. No siak, saanak a maburing no sika kasangsango. Naragsaka ken nagpartak ti tibok ti pusok. Ay, Islaw, kasta koma met ti kapartakmo nga agsao. Ti kinapartak ti tibok ti pusom a kunam, nagsayaat ket koman. Mabalin nga i-high speed mo ti panagsaom, Islaw. Makapakatawaka met, Ima. Pati panagkatawam nagbuntog, Islaw. Ay, pasensiakan, Ima. Talaga a kastoy ti panagsao. Low speed a talaga. Ima, adda ni Jordan. Umaynaka kano sarungkaran. Ha? Ay, sige ngarud, agpellesak biit, nanang. Ay, naimbag la ketdin ta nakadigosakon. Naa, apay a no ni Jordan ti sumarungkar, madlaw a naragsakka. Ngem no ni Islaw, aglaladotka. Kasano met ngamin? Makapaburing a kasarsarita daydiay nga Islaw. Bagbagina la unay ti naganna nga Islaw, nanang. Islaw nga slow motion. Slow motion. Naa. Naimbag pay ni Jordan ta alerto nga aggunggunay ken agsasao. Saan a makaburing a kasarsarita. Ay, agkabaliktaranda ken ni Islaw. No kasano ti kinabuntog ni Islaw, isu met ti kinapartak ni Jordan nga aggunggunay. Sige, ta agpulbosak biit, nanang. Ha? Insangpetmo dayta a sabong, Jordan? Wen, Ima. Ken adda pay nayon a tsokolate. Ay na, nag-sweet ka metten, Jordan. Ay, siempre, a. Kakasta ti rumbeng a mairegalo kenka. Sabong kas kada tsokolate. Saan ket a rarambutan kas kada lalansones dita. Wen ngarud, a. Love you, Ima. Ha? Ania diay kunam, Jordan? I love you to kunam metten, a. Jesus, Apo, aya. Ha? Ammok met ket a siak ti ay-ayatem. Saan ket a daydiay nga Islaw, saan kadi? Kua. Matuokanak nga aguray iti mabayag. Isu nga aklonanak kadin, a. I love you to kunam metten, a. Kua. Ibagam no adda namnamak wenno awan. Ta no awan, sumapulak a dagusen iti sabali nga armek. Sige, I love you too, Jordan. Ay na, agyamanak. Sus, agdayta ngaruden. Ha? Dayta dagusen? Ay, ket wen, a. Kasta ti kinapartakko, Ima. Uray panagsaok, nagpartak. Saan ket a kasla ken Islaw a buntog. Amangan no 10 a tawen, saanakanto i-date daydiay, ta kasdiay ti kinabuntogna. Alan, agrubbuatkan, ta agdayta. Naimbag nga orasyo, Nana Marta. Ay, ne, Islaw. Ay, sumrekka, barok. Adda awitko a santia ken tallo a dadakkel nga apel, Nana Marta. Ay na, naggastoska pay laeng. Ala, sumrekka. Agyamanak, Nana Marta. Agtugawka. Agyamanak manen, Nana Marta. Ammok nga ni Emma ti gagaram, ngem awan ti anakko, barok. Ha? Napananna ngay, nana? Ay, nag-date-da ken ni Jordan. Ha? Ni Jordan a taga-Kabangibang a barangay? Wen. Kinapudnona, Barok. Agayan-ayatdan. Ania? Ay, ala, Barok. Dika nagsangit, wen. Aklonem ti gasatmo ken ni Emma, wen. Sayang ngarud a dagiti arapaapko para iti masakbayanmi koma, nana. Ay, wen ngarud. Ammok a nasingpetka, Barok. Ngem, bay-am, kasaritakto diay anakko, Islaw. Tingitingem a naimbag ti riknam, anakko. Asino kadi a talaga kada Islaw ken Jordan ti kayatmo? Ni ngarud Jordan, nanang. Ken addan napasamak iti nagbaetanmi, isu nga agdennakamin. Ania? Nagtalekka a dagus nga uray dimo pay ammo ti pudno nga ugalina? Am-ammokon ni Jordan, nanang. Alerto nga aggunggunay. Nadiskarte pay iti biag a. Ngem, kasla kaykayatko ni Islaw a manugang ngem ni Jordan. Ania met daydiay a Jordan? No umay ditoy balay, dinak pay makasarita met. Ngem ni Islaw, nagaget a makiistoria nga uray nabuntog nga agsao, ken narespeto. Kasyo la kuna a bastos ni Jordan. Saan met a? Nasingpet met a? Anakko. Basta ni Jordan ti kayatko. Nailaw-ankamin, isu nga agdennakamin. Agkasarkayo pay a. Wen, nanang, sumarunonto ti kasar. Lumabasak pay, Islaw, Barok. Dumagaskayo pay a, Nana Marta. Akin balay dita maar-aramid, Islaw? Siak, nana. Balaymi koma ken ni Emma no kayatenna. Ngem sabali met gayam ti kayatna. Ania? Ay, kinapudnona, diak kursunada ni Jordan nga agbalin a manugang. Ngem, agpilit met. Ituloyko latta toy balayko, nana, tapno malpasen. Agasem, adda met gayam balaymon, Barok. Wen a, urnongko met a iti naglaklakuak iti nateng a mulak. Ay na, maragsakanak para kenka, Barok. Ta uray ibagbagada nga islaw nga slow motion ka, ngem nagagetka met, Barok. Nasingpetka, ken awan pay bisiom. Bay-anyo dagita manguy-uyaw kaniak, nana. Diak ikankano dagita. Apay koma ngay a paapektaranak, nana? Ay, wen a, Barok. Mayat dayta a naibagam. Itultuloymo ti kinasingpetmo. Kaano ngay nga agkasarta, Jordan? Masikogakon. Inton makaanakkanto, Emma. Ta paggiddanantanton ti kasar ken buniag tapno maminsan ti gastos. Jordan, adukayo ditoy balayyo. Apay no idiay balaymin ti pagnaedanta? Ay, saan a. Ditoy balay ti pagnaedanta, Emma. Naimbag ditoy balay ta maaramidko ti kaykayatko. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Kua, iti kasta, makatrabahoak iti usto a. Wen, kasta ti kayatko a sawen, Emma. Emma, inka ilako dagitoy. Ha? Nangalaam kadagita a pala kas kada barreta. Saan a pidotko, inka ilako. Ta isu pay a paglakuanta ken kuartata. Ania? Apay no ituntonmo no asino ti akinkukua kadagita? Ay, sus, saanen, saanen. Napidotko ngarud. Nakapidotam ngay. Idiay talon ni Lakay Kiko. Ay, ket kukuana ngarud dagita, a. Isublim iti nangalaam. Inka ilako, kunak. Papispisangkan, nay. Inka ilako no saan, ha? Ha? Ay ko, pangilakuak ngay kadagita. Idiay ili, a. Ala, mapankan, darasem. Ni, akin kalding dita, Jordan? Nagdakkel met a kalding daytan? Napidotko. Agsagana ta inka ilako. Ania? Nangalaam manen dita? Napidotko ngarud. Napidot nga? Tinakawmo man ngatan, a. Annay ko! Apay nga agdapiska ngay? Nagsakit! Sumanaoka pay laeng. Apay, adda ebidensiam a tinakawko daytoy, ha? Ha? Ala, agrubbuatkan, ta inka ilako daytoy. Nangina daytoy, ta dakkel. Ay, madiak! Sikan a ti mapan mangilako no kayatmo. Ania? Anay ko, anay ko, lapayag ko, dinak lapigusen na. Pursingek toy lapayagmo no dika pay agtungpal iti kayatko, ha? Inka ilako no saan, ha? Wen, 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 mapanakon, mapanakon, Jordan! Munto met lang. Gundawayak ti kaawan ni Jordan ditoy balay. Agimpakeakon, ta panawakon. Ay, diakon makaanus iti sidongna. Agtatakaw met gayam. Diak kayat a maapektaran ti sikogko gapu iti kanayon a panagkonsumisionko ditoy. Ha? Ni Jordan ti umaw-awag. Sungbatak lattan. Hello, Jordan? Emma, tulongannak. Addaak ditoy presinto. Tinilawdakami dagiti pulis. Ha? Ania ti inaramidmo? Kua, nagtakawkami iti bangko. Ngem natiliwkami. Ania? Ala, baybay-amon daydiay a Jordan. Sinaamon. Saan a bale, ta saankayo pay met a nagkasar. Pakawanendak koma, nanang. Sinukirkayo iti kallabes. Husto ti balakadyo idi kaniak. Ala, adda ditan. Aywanam ketdi ta sikogmo. Saan a bale ta nakabaluden ni Jordan. Saannakan a mariribuk daydiay. Agbabbabawiak, nanang. Nailaw-anak. Ala, ania ngay ngarud? Pagadalam ti kasta a napasamak kenka, anakko. Ammomton no maminsan. Dika agdardarasudos a mangaklon iti lalaki, ta dimo met ammo ti pudno nga ugalina. Ha? Islaw? Apay nga immayka? Ken luganmo kadi ti nagsardeng iti batog? Addan luganmo? Wen, Ima. Sumrekka, a. Ay, saanen, Ima. Ditoyak lattan ridawyo. Ala, Islaw, masikogakon. Kayatnak kadi latta nga uray masikogakon. Ngem ketdi, nagsinakamin ken ni Jordan. Awankamin. Wen, nadamagko dayta. Isu nga immayka? Isu nga immayak, ta umayko ited daytoy. Ha? Ni, invitation card met daytoy? Wen. Para iti kasarmi ken ni Ila. Mabiit laeng ta ayabak ti agbalin nga asawak. Ha? Ila! Darling! Bumaba ka dita lugan, ta yam-ammoka ken ni Ima. Wen, darling, umayen. Ha? Naimbag nga orasmo, kabsat. Ha? Isu ni Ella ti agbalin nga asawak. Agpadakami a nabuntog ti panagsaona. Ngem okay laeng ta naragsakkami. Agin-innayatkami. Umaykanto no agkasarkami, kabsat. Wen a. Wen. Umayakto.